Lero Panyaso Voice Box aticha chimwe mphepo ali ndi uthenga opita ku zipani za ndale zosiyanasiyana kuno ku Malawi kuti ukafuna munthu kuwina utsogoleri wa dziko la Malawi sumawinira kumudzi kwanu, sumawinira kudera kwanu. Umafunika kuti uyende dziko lonse lino la Malawi kusakasaka mavoti ku madera ena kuti anthuwo akuvotere ndipo iweyo ukhale mtsogoleri wa dziko la Malawi. Zomwe zachitika kumachinga kuti ayi anthu a MCP atapita kumeneko kuchititsa msonkhano, ena anachiona cha nzeru kuti ayambe kuwagenda anthu aja mpaka na galimoto laotchedwa. Ndi chimwe kuti ayi zimene zitu sizabwino ndipo Amalawi tisasekerere mchitidwe oterowo chifukwa kuti lero chili kwa anthu a MCP koma tumawa chikuzokhala anthu a DPP kanda UDF kanda PP kanda Ford amene akufuna ndithu kachita msonkhano ku chigawo chapakati kapena ku chigawo chakumpoto. Ndekhalidwe limene lili kambewu kamene kaka komati kwina kwake a MCP zikachitikira zachipolowe kumasangalala ndi mbewu yoyipa imene sipitsa dziko lino patsogolo. Kumene kotu kulankhula kwa chimwe mphepo pano Panyaso Voice Box ndipo mwachizolowezi akamaliza tukupemphani kuti meke maganizo anu in the comment section below pano Panyaso Voice Box. Ineyo ngati activist nditsutsane nanu. Sorry kuti sindinamvere uko ndinalinso ku maforum ena amene azuzula kwambiri amasauko banda ena ndikukhulupiriranso kuti akhala akuzuzula akalindo inenso ndiyankhulapo. Ineyonso ndiyankhulapo. Okondedwa, nyengo imene tili nayoyi kampeni sikuchokera ku dera lathu limene ife tikuchokera. Chimene chocho tikuyenera kuti tichidziwe. Kampeni yowina utsogoleri wa dziko ikuyenera kuti izungulire Malawi yenseyo. So Malawi tikamupanga kuti dera lina likhale losafikirika, anthu a mtundu wina asafikire ku dera limene lolo, anthu a chipani china asafikire ku dera limene lolo, tipindulapo chani? Tikubweretsa nkhondo? Tikubweretsa chani? Ndizoona apolisi kumbowe palibe chimene anafufuza. Koma zinthu ziwiri zimene zikuchitika pamene pajapo. Isi either ngozi imene yachitika mwadala achita kuikonza adani anu amene amadana ndi UDF, amene amadana ndi DPP pofuna kuonesera kuna kuti mawu amene anayankhula a David Chikwanji akhale oona mlandu wawo khale waukulu. Zimene zonse muziyembekezere. Number 2, tikuyenera kutsutsa violence. Violence ndosafunikira and activist akakhala tuwamanga pakamwa pake kapena activist akuchemerera zimene zoti zachitika bwino ndikuti activist yo activism yake sakuidziwa. Iyeyo si activist koma iyeyo ndiobweretsa chisokonezo. Tiyerekeze kunati galimoto imene yaphwanyidwa ija yalembedwa ili makaka a Malawi Congress Party ija ndi galimoto ya phungu amene akuchokera mwina kumachinga komweko koma ali ndi chidwi chofuna kuima nawo kapena ano iyeyo ali ndi chidwi anapenta galimoto yake koma galimoto yawonongedwa. Ndi chimodzimodzi somene mungapangira kuti mukikonda DPP galimoto yanu yakapezeka kunchisi yaphwanyidwa muzamva kupweteka chimodzimodzi. Zinthu ngati izi tinayenera kudzitsutsa. Tere mbewu iyi imene ikuzalidwa yokondedwa imene tikuicha imene yakuti yachitika bwino si mbewu yabwino. Endi tikamapanga kondemu zimene zizi sikuti tikupanga kondemu cholinga chonati MCP atuone. Tikupanga kondemu chifukwa cha umunthu. Oyambirira umene tikupempha kuti tikhale nawo ndi umunthu. Atsogoleri kandi a DPP, atsogoleri kandi a UDF, atsogoleri kandi a Ford, atsogoleri ndi MCP apange kondemu. MCP yo tiyiuze kuna kuti idayambisa zinthu zindiyoyo yokha. Alright? Lero zinthu zindizopweteka, lero zinthu zakuzimva kuwawa, ifenso tikumva kuwawa chifukwa zidipangisa kuti pamasintha paja tikazapita tikaonepo zokhoma mwina tikumaliza msonkhano kapena tikuyamba msonkhano. Izi siku lina tizataya nazo moyo chifukwa chonati chani Amalawi tikumasekerera khalidwe limene likuzalidwa mbewu yowawa, mbewu yovuta, mbewu yosakhala bwino. Sutsogoleri umene uwu sutsogoleri. Ndipo munimvetsese kunati even Malawi Congress Party ikudziwa nkutheka apanga zimezi na Malawi Congress Party omwewo koma anapofuna kubasha ini akufuna ano aganine anthu ena anaja mwina atakungopezekapo na kuti angolandira zimezi ifati azionesera akhala poonekera pamene anaja apwetekekere. But in actual sense nkhondo yonse ichi amene ayipanga atakhala Malawi Congress Party through propaganda yawo kuyambisa zimene zija kuti anthu ena akalowerera akaziona paoneke kuna kuti dziko lidawonongeka, anthu aku Eastern region sakufuna kugwira ntchito ndi anzawo, which is very bad. So ife pano pasizoona kunati mauthenga athu azituluka kumapanga zimeza kumazipanga glorify zachitika bwino adayamba ndiwo munthutu akapanga choyipa ife sitikuyenera kumbwezera choyipa timbwezere chabwino.
iloleni MCP ipite kumwera, iloleni MCP ipite chigawo cha pakati, MCP ipite kumpoto, MCP ifike kuchikwawa, MCP ipite kutsolo kwenikweniko iyende. Zimene zonse mupeza kuna kuti DPP ikafika kunchisi kudowa kwa malembo tere chaka ichichi ndikufuna ndikuuzeni mbewu iyi imene kukhazikisidwayi DPP singakachitise msonkhano kwa malembo. Believe you me, UDF ivuta ukapangisa msonkhano kwa malembo kunchisi chifukwa chani aziwerenga kuti atipanga izi ndi amene wawa. Ndiye ine ndimafuna ndikupempheni okondedwa ma activist amasauko banda sanalakwe, amasauko banda sanalakwe, aboni kanilo sakulakwisa, kayaso kubwera namiwa sakulakwisa. Tiyeni tiaphunziseni amalawi amene mikwiyo yawo yakwera kwambiri kuti katundu mukuona ngauchi ndi wa munthu uzanu siwakudera lanu lomwero. Chifukwa MCP kumachinga kwelipo, kuli mamemba la MCP kumachinga kucha, kuli mamemba la DPP kumachinga kucha, kuli mamemba la IUDF kumachinga kucha, kuli mamemba la Ford kumachinga kucha. Zikutanthauza kuti chani? Anthu fe aliyense amakhala ndi kusankha kwake, aliyense amakhala ndi kukonda kwake. Tisaphwanyirane ufulu chifukwa zimene tikupangazi tikubwereranso mbuyo kufuna kukaona kunena kuti zimene anapanga Dr. Bakili Muluzi potibweresera matipate ziko muno zimene zizili zachabe. So we are promoting the same democracy imene Dr. Bakili Muluzi adayipereka mziko muno. And at the same time kukachitika violence tikuyenera tipange condemn. Ndithokoze kwambiri a leader IUDF, a president IUDF, komanso sogoleri wa IUDF for area coming kunena kuti mwepepese kuntundu wa Malawi komanso kuzuzula mchitidwe kumene wachitika pa Nserema. Tikudziwa anthu ndinu okwiya kwambiri, koma kukwiya kwathu kusafikire pamenepo. Kodi tikwiya bwanji? Kukwiya kwabwino ngati muli ndi chovotera inuyo umene chani mkwiyo umene muonese pa 16 September. Noti mukagendezanu nanga kutakhala ndi kwafa munthu. Anthu amene ajawo atati agwidwa ndi anthu ochulukatu, atati agwidwa ndi kusekeredwa mpaka na zisankho kuzachita. Zikutanthauza kuti chani? Kuvota sazavotanso. Munthu wawo amene amafuna kuti apambaneyo mavoti akayamba kumpungulira. Ndoti zinthu zikuyenda. So guys, tisamaname apa kunati tikakhala ndikumaona kuti acts of violence is a solution to Malawians. Amalawi akufuna chitukuko, Amalawi akufuna mabusiness aziyenda, Amalawi akufuna chakudya, Amalawi akufuna mankhwala mzipatala, noti kumenyana kapena kuotcherana magalimoto, kuvulazana chifukwa cha nkhani za ndale. Eda anena apo kuti ndale ndi savage. Chifukwa ndalezi anthu afika pajapo manena kuti akumatha kumapita kwa sing'anga ndi kumafuna kuti mwina shadow zawo afe kapena MP wina aluze moyo chifukwa chonati apeze mpando. Usavage. Ndeti kayang'ana usavage umenewu umachuluka kwambiri muno mu Africa. Instead of kuti tigwirise ntchito knowledge imene tili nayo imene tingacherane ndale, tikufuna knowledge yomweyo tiphe anzathu, knowledge yomweyo tivulaze anzathu, knowledge yomweyo tisaukise anzathu, pamene tikuyenera kuti tikonze Malawi yapite patsogolo. Ineyo Richard Chimwemwe Mphepo ndikufuna ndipange condemn kotheratu mchitidwe umene wachitikawo. Ineyo ngati activist ndikausekerera ndikumauchemerera kuti this is now the way to go. Tikunamizana kotheratu. Ndipo ma activist amene mukakhale chete osapanga condemn zimene zachitikazi timapanga condemn kumbowe kucha tipepese kunati achitetezo athu ziko muno sadatithandize chifukwa mpaka na lero azikwanja ajasanagwidwe, mpaka na lero apa mboya ajasanagwidwe chifukwa chani? Utsogoleriso kumalawi polisiko uli wanonorolo, komatu kumweraku ndikukuuzani anthuwo agwidwadi, anthuwo agwidwa. Ndiye mwamva ena akupereka bezophezo kuti akagwira ndiye kuti ife tipita tithana ndi apolisi m'mizi imene akukhala. Tipezapo chani? Tipindulapo chani? Tinayenera tiziganizira zinthu ngati zimezo. Dzikoli tikulitereka tokha ende tikamapita ku zisankho za 2025 koposa mungonena kuti tisavotenso muzipanga nalo mmene lilimu kapena anthu alemberane malire mmene mukufunira. Kuti Lilongwe ikhale anthu ena nawonso akumpoto atenge, aku Eastern Region atenge, akumweranso atenge mmene angamaganizire ndi mmene ayendesere. Chifukwa this mentality yomachemerera zinthu zimene sizili bwino si mentality yabwino. Ndakuyankhulani mawu uno ndisadayatuluse audio yanga chifukwa nditulusa audio. Uthenga wanga walero ndisadatuluse ndafuna kuti ndiyankhe fa maforamu anthu akulimbikisa zimenezi.
ndizomvetsa chisoni. Akulimbikisawo ndi akuluakulu amene akadapanga achinyamata amene no m'bado wathu uwu wachinyamata usokonekerawo, wachinyamata wa zambawo, wa madragiwo ukusokoneza, wamowawo ukusokoneza. Akuluakulu amene anayenera kuwayitana amenewo ndikuwaphunzitsa kuti ayi dziko likuyenera litere, anthufe tizilolerana, anthufe takwatirana, anthufe talowerana, anthufe kamuzintchito tuchoka madera osiyanasiyana, tikugwira mosiyanasiyana, tikuphatikizana mosiyanasiyana. Anthu amenewo ndi amene ali patsogolo kumayimbira m'manja achita bwino ndagwirizana nazo. Ayi akuluakulu, ayi inu ngati muli ofuna nkhondo kaloweni ku MTF, muzipita ku DRC kuja tione ngati mukawineko nkhondoyo kumeneko. Amalawitu ndife anthu ovutika, nkhalango zomwe tamalizani makawa, nkhondo itati iyambe kothawira tilibe, tizizathawa kusiya ana akufa. Ndi zinthu zitezi ziziganizirani kuchokera kumayambiriro. Ndakusokosera nkulinga utamva zikomo kwambiri.